reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha fāito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie avatea, e tē hinaʻaro nei mātou i roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, rautihia mai i tō ʻoutou mau tāvini, Mauna i vau iho nei, faʻatae ʻāmui ia tātou te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu, ʻo Ietu, te tumu ia o tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. Tā tātou ia hinaʻaro nei, nā niʻa i tō tātou ʻoa ʻāmui, haʻamāuruuru i te Atua, nō teie ā maitaʻi tāna i faʻafānaʻo nei ia tātou i teie taime faʻataʻahia nō tātou, i roto ia te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, i niʻa i te tahi tumu parau tā tātou i rātere mai i roto i te mau mahana i maʻiri, e teie mahana e tāmau noa ā tātou i roto i te parau o te mau rata, tā te Atua e faʻatae nei i roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa e vai nei i terā tau nō Ātia Maina, e ʻua hiʻo mai tātou i te mau ʻĒtārētia e tae mai i teie mahana, ʻua tae ia tātou i roto i te nūmera 6 o te ʻĒtārētia, tā tātou ia i te riro i te tuatāpapa i teie nei taime e tae noa atu i te taime moti atu ai tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei ʻĒtārētia. Nō reira, fāriʻi faʻahou mai ā tō mātou tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, ʻoutou i te mau vāhi atoʻa tauʻahia i teie faʻanahoraʻa nā tātou, te mau hoa here, ʻia ora na maitaʻi tātou, e ʻua ʻite mātou ē, tē vai ra ʻoutou i te fenua ātea, ātea atu ia Pōrīnetia Farāni nei, tē mātaʻitaʻi nei nā roto i te mau rāveʻa Facebook, ʻaore rā te YouTube, mai te peu tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou i teie taime, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei, nā te Atua hau tātou e tīaʻi haʻamaitaʻi i roto i teie taime. Tā tātou nūmera niuniu, mātau maitaʻihia tātou i te mau mahana atoʻa, tā tātou ia nūmera e tāʻu i hōroʻa atu nō tātou, nūmera 40 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu mai i niʻa i teie nūmera nā tātou, e nehenehe atoʻa ʻoutou e faʻatae mai tō ʻoutou manaʻo nā roto i teie haʻaputu parau te Facebook, nā tō tātou ia taeaʻe Mauna e faʻatae mai i te reira mau uiraʻa tā ʻoutou, ʻaore rā, te tahi mau manaʻo paturaʻa i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie avatea. Nō reira, i teie taime, tē hinaʻaro ra vau e tāparu ia tātou, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou i tō tātou ʻāʻau i mua i te aro o tō tātou Atua, e nā tō tātou ia Atua e arataʻi ia tātou i teie hora, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, tē māuruuru nei tō mātou ʻāʻau i teie nei taime, ʻo ʻoe te tumu mātou e fārerei ai nā roto i teie mau rāveʻa roro uira, pē ʻutari, e fānaʻo nō mātou te taʻata nei, ʻia nehenehe tā ʻoe ʻevaneria ʻia haʻapūrorohia i te mau vāhi atoʻa, mai ʻū nei atu i roto i te pū faʻatereraʻa tā ʻoe e fatu nei, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa, e tō tāvini i te taime rauti mai ai te faʻanahoraʻa nā tātou, mauhaʻa noa vau nō ʻoe te Atua, ʻia nehenehe ʻoe e faʻaʻohipa i tō ʻoe tāvini nō tō ʻoe ra hanahana, tē hinaʻaro nei rā vau e fāʻi i tāʻu hara i mua ia ʻoe i te ʻiteraʻa ē, taʻata hara vau, tāʻotiʻahia i roto i te ʻite, te paʻari, te māramarama i tā ʻoe parau, tē hinaʻaro nei au i te Atua ʻia tāmāhia vau i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻia nohohia vau i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻoia aʻe tō mātou ʻorometua e arataʻi ia mātou i roto i tā ʻoe parau mau. Nō reira e te Atua, tā mātou ia pure, nō rātou e faʻaroʻo mai nei, haʻamaitaʻi taʻa ʻē atoʻa ia rātou, pāpetito ʻoe ia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tō mātou ʻāʻau ʻia riro nō ʻoe, tō mātou tariʻa nō ʻoe, tō mātou feruriraʻa atoʻa nō ʻoe, i roto ia i tā ʻoe parau i teie taime. Fāriʻi mai, i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Tā tātou ʻīrava mātāmua tā hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou, tei roto ia te ʻApotarupo i te pene 1, ʻApotarupo i te pene 1, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, i te nā ʻōraʻa mai ē, ʻo vau te ʻArefa e te ʻOmeta, te mātāmehaʻi e te faʻahopeʻa, e tā ʻoe e ʻite nei, e pāpaʻi i roto i te hōʻē puta, ʻa haʻapono atu ai i nā ʻĒtārētia e hitu i ʻĀtia ra. ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻĒtārētia mātāmua ia o tā tātou i tuatāpapa ana e hia ʻāvaʻe i teie nei. E ʻua tuatāpapa atoʻa mai tātou i te piti o te ʻĒtārētia hoʻi, te ʻĒtārētia nō Temurina, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō Peretamo, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō Tuatira, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō Tarati, e i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, faʻahope roa atu ai i te parau nō Tarati, Teie mahana, e hiʻo mai ia tātou te parau nō te ono o te ʻĒtārētia, tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i roto i te parau o tōna maitaʻi, tōna huru, tōna itoito, e tae noa atu te paruparu o teie ʻĒtārētia, faʻahiʻoraʻa ia tātou i teie nei mahana e te ʻĒtārētia, te ono o te ʻĒtārētia, i au i te parau i pāpaʻihia i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 11, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia ia nō Firateretia. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa te mau hoa here i teie hora nei. Teie nei, ʻia hiʻo mai tātou i te parau nō Firateretia, e aha te parau nō teie ʻĒtārētia nō Firateretia. Firateretia, tei roto ia ʻōna i te ʻApotarupo i te pene 3. ʻApotarupo i te pene 3, hiʻo mai tātou i te ʻīrava 7, tā tātou ia ʻīrava e taiʻo nō teie taime. Tē nā ʻō ra ē, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi i te ʻĒtārētia i Firateretia ra. Teie nei mea faʻahiahia ia tātou i ʻite te parau nō teie nei ʻĒtārētia nō Firateretia. Te auraʻa o terā parau Firateretia, terā ia here autaeaʻeraʻa. C'est l'amour fraternel. Tōna auraʻa ʻua ʻitehia te tahi maitaʻi e vai ra i roto i teie parau. Nā vai i topa te iʻoa o teie nei vāhi ʻo teie ʻĒtārētia, e hiʻo roa mai ia tātou i roto i te ariʻi Atal. Te ariʻi Atal, ʻoia hoʻi, tē vai ra terā ʻatiraʻa tōna i tōna tuʻāne ia Eumène. E i roto i tō rāua ʻatiraʻa, tē vai ra terā here autaeaʻeraʻa i roto ia rāua, tē vai ra terā faʻaturaraʻa i roto ia rāua, e te reira te huru e ʻitehia i roto i te oraraʻa o Firateretia. ʻOia hoʻi te auraʻa o teie parau Firateretia, terā ia here autaeaʻeraʻa, ʻaore rā terā aroha autaeaʻeraʻa, un amour fraternel. ʻIte mai tātou i roto i te parau o te oraraʻa o teie nei ʻĒtārētia nō Firateretia i te matahiti 17, ʻua tupu te tahi ʻāueueraʻa fenua rahi i te reira anotau. E i roto i te tupuraʻa o te reira ʻāueueraʻa rahi, ʻāueueraʻa fenua rahi, mea rahi te mau paturaʻa o te ʻino, o te topa, i roto hoʻi i te parau o te ʻāueueraʻa fenua. E tē vai ra te ʻemepera, ʻoia hoʻi ʻo Tibère, te ʻemepera ia ʻo tei patu faʻahou mai ā teie ʻĒtārētia nō Firateretia i roto i tōna tau. Terā ia te tahi ʻōmuaraʻa nō tā tātou ʻāparauraʻa o teie oraraʻa nō Firateretia. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou ā ia tātou Firateretia, terā ia aroha autaeaʻeraʻa, ʻaore rā, terā here autaeaʻeraʻa. Teie nei hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 7, taiʻo faʻahou ā tātou nō te faʻahoperaʻa i teie nau ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō mai ra tei moʻa ra. Nāna te parau mau ra, ʻo tei mau i te tāviri a Tāvita ra, e ʻo tei ʻiriti, e ʻore roa e taʻata e ʻōpani, e ʻo tei ʻōpani hoʻi, e ʻore roa e taʻata e ʻiriti. Tā tātou ia ʻīrava mātāmua teie nei, e hiʻo mai tātou i ʻō nei, e aha te faʻaauraʻahia o Ietu i roto i te parau o te ʻĒtārētia nō Firateretia. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, tē nā ʻō mai ra hoʻi tei moʻa. ʻA tahi roa, hein? Voici ce qui dit le Saint. ʻOia hoʻi, ʻua riro Ietu e Atua moʻa. Te piti o te manaʻo e vai ra i roto i teie parau, muri mai te moʻaraʻa, e Atua parau mau. Terā ia parau ē, le véritable, le juste juste. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, faʻahōhoʻahia Ietu i roto i terā huru, moʻaraʻa tōna, e Atua parau tiʻa atoʻa, e Atua parau mau atoʻa. Te huru ia, tā tātou i ʻite ra, i roto i te parau nō teie Ietu. E ʻia hoʻi roa anaʻe tātou i roto atoʻa i te tahi pene, roto i te ʻApotarupo i te pene 6, e ʻite atoʻa tātou i te reira faʻahōhoʻaraʻa o te reira huru Atua. I roto i te ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 10, e ʻua piʻi hua atu ra tō rātou reo, e ʻua nā ʻō atu. Mai te aha ra te huru o te maoro, e te Fatu moʻa, e te parau mau. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te tahi atoʻa ia paturaʻa, ʻaore rā faʻahororaʻa manaʻo, i roto i te tahi tātararaʻa o te tahi pene parau, e te tahi ʻīrava parau, i roto i te ʻApotarupo. Nō reira, e hoʻi mai ia tātou i teie taime i roto i te parau nō terā Atua moʻa, nō terā Atua parau mau. E aha te mea i ʻitehia ra i roto i teie parau? Taiʻo faʻahou ia tātou i roto i teie ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 7. E tē nā ʻō ra ē, ʻo tei mau i te tāviri a Tāvita ra, e ʻo tei ʻo tei ʻiriti, e ʻore roa e taʻata e ʻōpani. E aha te faʻaʻauraʻa, e aha te faʻaʻauraʻa o teie parau nō tātou? Tē faʻahōhoʻahia ra Ietu i ʻō nei i roto i te parau mai tāʻu i parau ra ia tātou e Atua moʻa, e Atua parau mau, tē faʻaʻite mai nei Ietu ia tātou i tōna haereraʻa mai, haere faʻahouraʻa mai. Terā ia parau ē la venue prochaine de Jésus, du Christ. E aha ia te auraʻa o terā parau, e parau ia nō te aha, nō te haʻavāraʻa. ʻIa hoʻi mai terā Atua tō tātou, eʻita atu ra ʻoia e hoʻi faʻahou mai ei tītī. Eʻita ʻoia e hoʻi faʻahou mai ei tāraʻehara. Eʻita ʻōna e haere faʻahou mai ʻia fānau faʻahouhia i roto i te fāteni vairaʻa māʻa o te ʻanimara. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻia au i te ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei, e riro ʻōna i te rave mai i terā tiʻaraʻa e Atua moʻa. Terā ia Atua tā tātou e parau nei i roto i Itaia, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i terā ʻīrava, i roto i Itaia, Itaia i te pene 6, Itaia i te pene 6, nehenehe tātou e taiʻo mai te ʻīrava, nō te mea ʻīrava nehenehe roa te reira nō tātou. Itaia i te pene 6, taiʻo mai tātou, mai te ʻīrava, i te ʻīrava 3, mea faʻahiahia ra ia tātou ʻia taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 1, te ʻīrava 2, te ʻīrava 3, e taʻa ia ia tātou ē, nō te aha i piʻihia ai e Atua moʻa, e moʻa, e moʻa. I roto i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, i te matahiti i pohe ai te ariʻi ra Utia, hiʻo atu ra vau ia Iehova i te pārahiraʻa i niʻa i te terōno teitei e te teniteni, e ʻua ʻī hoʻi te hiero i te hiti ʻahu noʻanoʻa nōna ra. Tiʻa noa mai, tē tiʻa noa ra nā terafi i niʻa, taʻi ono o rātou ra e pererau, e piti ra e tāpoʻi ia i tō rātou mata, e piti ra e tāpoʻi ia i tō rātou ʻāvae, e piti e mauʻeraʻa ia nō rātou. Tē taʻa ra ia tātou, te mau terafi, e ono pererau. E piti nō te hunaraʻa i tō rātou aro, tō rātou aro, tō rātou hōhoʻa. Te piti o te pererau nō te hunaraʻa ia tō rātou tino, e piti nō te mauʻu rereraʻa ia. Nō te aha rātou e huna ai, nō te aha rātou e tāpoʻi ai ia rātou? I roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, ʻua piʻi hura atu ra rātou i te tahi, te tahi, nā ʻō aʻera: E moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota. ʻUa ʻī te fenua atoʻa nei i tōna ra hanahana. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei te huru o teie mau terafi, teie mau merahi, ʻo tei piʻi hua e moʻa, e moʻa, e moʻa, nō te mea tē ʻite ra rātou e Atua moʻa teie tā rātou haʻamori nei. ʻĪrava ia tā tātou e taiʻo nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 7, tē faʻahōhoʻahia ra te parau nō Ietu. Tē faʻahōhoʻahia ra te parau nō te Atuaraʻa o Ietu, e Atua moʻa. Mai te peu ē, e Atua moʻa, ʻia au te huru haʻamoriraʻa a teie mau terafi, ʻo rātou tei ʻore i topa i roto i te hara, tā rātou huru haʻamoriraʻa i te Atua, tē vai ra ia terā manaʻo faʻaturaraʻa. Tē vai ra ia terā manaʻo haʻamoriraʻa. Tē vai ra ia terā manaʻo ē teie Atua e tiʻa mai ra i mua ia rātou, e ʻere ia terā mau atua haʻamorihia ra e te taʻata i teie mahana, ʻoia hoʻi te mau atua ʻētene, te mau atua ʻītoro. Teie Atua tā te mau terafi e haʻamori nei, teie Atua tā te ʻApotarupo e parau ra ē, e toru taime moʻaraʻa. E Atua moʻa tō tātou. ʻIa haere tātou e fārerei i te tahi taʻata i niʻa i te hōʻē tiʻaraʻa teitei. ʻOrometua nei, pāpā nei, peretiteni ānei, e haere tātou i roto i terā manaʻo e faʻaturaraʻa, te faʻaturaraʻa. ʻA, teie avatea iho nei, ʻua haraʻoʻohia vau i te mātaʻitaʻiraʻa i te tahi hōhoʻa i patahia i Farāni. ʻA, teie paʻi peretiteni tō te hau Farāni i pōʻarahia teie taureʻareʻa. Tē taʻa ra ia tātou i te faʻatura ʻore raʻa o teie mau taʻata i te tahi taʻata tiʻaraʻa teitei. Tei roto noa tātou i teie nei ao. I roto rā i te parau nō te Atuaraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita ia. E au ia tātou ʻia māramarama ē, teie Atua tā tātou e tiʻaturi nei. Teie Atua tei faʻaora ia tātou. Teie Atua tei here ia tātou. Teie Atua tei tauturu ia tātou i te mau mahana atoʻa e hau roa atu i te reira. Teie Atua tei poiete i te mau mea o teie nei ao. Terā ia Atua tei haʻamorihia i te mau terafi. Mau terafi, i mua i te maitaʻiraʻa o te Atua i te piʻi huaraʻa e moʻa, e moʻa, e moʻa, tātou ia teie mahana. ʻIa haere tātou e haʻamori i te Atua i roto i te vāhi faʻataʻahia nō te haʻamoriraʻa i te Atua, ʻo tā tātou e parau ra te mau fare pureraʻa. E haere tātou i roto i terā ʻāʻau faʻatura, auraro, nō te mea e ʻere te taʻata ʻo tā tātou e haʻamori nei. Terā rā Atua te Fatu o te ʻĒtārētia, patuhia i niʻa iho i teie mato, fatuhia i te ʻĒtārētia, e Ietu Metia, e tē taʻa ra ia tātou i roto i teie parau maitaʻi nō tātou. E ʻia haere ā tātou i roto i te piti o te parau, ʻoia hoʻi, e Atua parau mau, le véritable. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, teie Atua moʻa, e ʻere noa moʻaraʻa i roto i tōna huru, i roto atoʻa i terā manaʻo ē, e Atua parau mau tō tātou. Haʻamanaʻo ra tātou i roto i te uiraʻa i uihia i niʻa iho ia Ietu i te Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea i haere i terā vāhi, terā paʻi vāhi tā ʻoe e parau ra ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Terā paʻi vāhi tā ʻoe e parau ra ē, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. Terā paʻi vāhi tā ʻoe e parau ra ʻo Ierutarema ʻāpī, mea nāfea i haere i taua vāhi ra. E parau ra Ietu, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, ʻoia te ora. Tōna auraʻa teie Ietu tā tātou e haʻamori nei. Teie Ietu e parauhia nei i roto i teie nei ʻīrava nā tātou. E Atua parau mau teie. E Atua te Fatu i te parau mau. E Atua tei niuhia i niʻa iho i te parau mau. E Atua maitaʻi tō tātou. Te huru ia o Ietu e faʻaʻitehia nei i roto i te huru nō Firaterefia. E te parau ra ē, tē faʻaʻite nei teie ʻīrava ia tātou i te parau nō te haʻavāraʻa. E haʻavāraʻa teie e tupu mai nei i mua ia tātou. Haʻavāraʻa teie e faʻaineine nei i mua ia tātou. Nō te mea ʻia hoʻi mai Ietu i roto i te piti o te fāraʻa mai, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita Ietu e haere faʻahou mai e riro ʻoia ei tāraʻehara. ʻEita ʻoia e haere faʻahou mai ei faʻaora nō tātou. Nō te mea ʻua oti te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora i faʻanahohia mai i te Atua, nā roto ia Ietu, i roto i te parau o tōna poheraʻa, i roto i te parau o tōna tiʻafaʻahouraʻa mai, i roto i te parau o tōna hoʻiraʻa, e tē tīaʻi nei tātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai i tō tātou ao, e hoʻi mai ʻoia ei aha, ei tiʻi ia tātou. E hōpoi i terā vāhi tā te Atua e parau ra ē, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua. ʻOia mau. Mai te peu ē i roto i teie nei ao ʻua taeʻahia tātou i roto i terā faito hitu miria tiʻahapa pārahiraʻa mau taʻata e ora nei, e parau ia vau ē, pauroa terā mau taʻata e ora nei i roto i teie nei ao, pārahiraʻa anaʻe tō tātou. Tō ʻoe pārahiraʻa, ʻaita e nehenehe e pārahi i niʻa iho i tō ʻoe pārahiraʻa, nō ʻoe hoʻi te pārahiraʻa tā te Atua i faʻaineine. Nōʻu hoʻi tōʻu. Tōna auraʻa e faʻaitoito ia tātou i te pārahiraʻa, i niʻa iho i te pārahiraʻa o tā te Atua i hāmani mai nō tātou. E te reira te hinaʻaro o te Atua, ʻia hoʻi mai te Atua, nō te mea e parau teie nō te haʻavāraʻa, ʻaita e parau faʻahou ā nō te faʻaoraraʻa. E parau rā te parau nō te aha, nō te haʻamauroaraʻa i te parau o te ʻino o te hara, e nō te arataʻiraʻa ia tātou i te vāhi tā te ʻīrava e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. ʻOaʻoa noa tātou i roto i terā vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoe, e nōʻu. ʻAita ānei ʻoe e hinaʻaro atoʻa ra e tae i terā vāhi? Auē hoʻi e tātou ē. Faʻaitoito ia tātou i roto i te reira manaʻo. Haere faʻahou ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa. ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 7. ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra ē, e pāpaʻi ʻoe i te parau i nā merahi ʻĒtārētia nō Firaterefia ra. Tē nā ʻō mai ra tei moʻa ra, nā te parau mau ra, ʻo tei mau i te tāviri a Tāvita, ʻo tei ʻiriti e ʻore roa e taʻata e ʻōpani, e ʻo tei ʻōpani hoʻi, e ʻore roa e taʻata e ʻiriti. Tāmata ia tātou i teie nei, i te māramarama i te reira parau, ā. Teie nei, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira manaʻo, ʻo tei mau i te tāviri a Tāvita, hein, celui qui a la clé de David, ʻoia te fatu i te tāviri a Tāvita. E ʻo tei tātara te ʻōpani ra, eʻita ia te taʻata e nehenehe e tāpiri. E ʻo tei tāpiri ra te ʻōpani ra, eʻita ia te taʻata e nehenehe e tātara. Haʻamanaʻo na tātou i te parau nō te tirui. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Tenete i te pene 7. ʻIa taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 16. 120 matahiti tō Noa parau noa ra, ʻaore rā poro noa ra i te parau ka tātarahapa, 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 mai te peu ʻeita tātou e tātarahapa, e riro te Atua i te tirui i teie nei ao. Hōroʻa te Atua i te hōʻē taime. 120 matahiti, poro noa noa teie parau ka tātarahapa, ʻāmuihia mai i roto i te parau te paturaʻa i teie manuā, i teie pahī, tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia hāmani, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. 120 matahiti. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 16. Muri noa mai tō te Atua piʻiraʻa i teie mau ʻanimara e ufa e te oni, ʻia tomo mai i roto i teie pahī. ʻUa tomo atoʻa mai ʻo Noa i tōna ʻutuāfare, e vaʻu rahiraʻa rātou i tomo mai. Tīaʻi noa ai te Atua i te taʻata e haere mai. E, ʻua faʻatāhinu faʻahou ā te Atua i te mahana. Hōroʻa tāhinu faʻahou ā te Atua i te mahana. Hōroʻa faʻahou ā te Atua e hitu mahana. Nā tahi teie mau taʻata ʻia tomo mai. ʻAita hoʻi rātou i tomo mai. E i roto i te ʻīrava 16 i te pene 7 nō te puta Tenete. Tē parau ra te ʻīrava ē, tāpiri ihora te Atua i te ʻūputa o taua pahī ra. Inaha hoʻi nā te Atua i tātara, e nā te Atua i tāpiri. ʻUa tātara te Atua, ʻaita te taʻata i tomo mai. Tāpiri ihora i te Atua, haere mai nei te taʻata. Torotā, maoro roa, ʻua hōroʻa na hoʻi te Atua i te mau fānaʻo atoʻa nō teie mau taʻata, ʻaita rā. E auraʻa ia o teie parau tā tātou, nā vai e tāpiri, nā vai e tātara. Nā terā ia taʻata ʻo tē fatu i te tāviri a Tāvita. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau? Faʻahoro ia tātou i te reira manaʻo i roto i Itaia te pene 22. Itaia te pene 22, e hiʻo mai tātou i te faʻaauraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, i te Faufaʻa ʻĀpī, i roto i te tanoraʻa o te mau parau atoʻa nō tātou i teie hora. Itaia te pene 22. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 22. Itaia, pene 22, ʻīrava 22, nehenehe ʻoutou e tāpaʻopaʻo i teie mau ʻīrava, nehenehe atoʻa ʻoutou e taiʻo mai i muri mai. Tē nā ʻō ra ē, e nāʻu e tuʻu i te tāviri o te ʻutuāfare o Tāvita i niʻa i tāna tapono. Nāna e ʻiriti, e ʻore e ʻōpanihia, e nāna e ʻōpani, e ʻore roa e ʻiritihia. Te tahi atoʻa ia manaʻo, faʻahitihia i te ʻApotarupo, faʻahitihia e Ioane, pāpaʻiraʻa o Ioane i teie parau i Patamo, ʻia au te faʻaʻoramaraʻa a Ietu ia Ioane, e pāpaʻi i te ʻĒtārētia nō Firaterefia. ʻEiaha noa e Atua moʻa, ʻeiaha noa e Atua parau mau, terā atoʻa rā Atua e hoʻi mai ʻoia nō te haʻavā. Nā mua ʻōna e hoʻi mai ē, tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava, i te ʻīrava 7 i te pene 3 ʻApotarupo, ʻoia tē mau te tāviri a Tāvita. Nāna e tāpiri, nāna e tātara. Nāna e tātara, nāna e tāpiri. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē faʻahōhoʻa atoʻahia ra teie hōhoʻa parau, i roto i te Itaia, i te pene 22, ʻīrava 22. Ietu, tē mau atoʻa ra Ietu i te parau nō te tāviri a Tāvita. ʻEiaha noa e Atua moʻa, e Atua parau mau, e Atua atoʻa ra, ʻo Ietu atoʻa ra tē mau i te tāviri a Tāvita. Tē manaʻo hape-noa-hia ra teie ʻīrava i roto i te Mataio te pene 16, Matthieu chapitre 16. Terā ia parau tā Ietu i parau ihora ia Petero. Petero, ʻo ʻoe Petero, i niʻa hoʻi i teie papa ʻōfaʻi, e haʻamau ai au i tāʻu hā, i tāʻu ʻĒtārētia. E ʻo vai, nā vai i haʻamau, e tīhia te haʻamauraʻahia te ʻĒtārētia a te Atua? Tei niʻa hoʻi i te hā? Tei niʻa hoʻi i te papa. ʻO vai te faʻaauraʻa o teie papa? ʻO Ietu Metia. E ʻo vai te fatu o te reira ʻĒtārētia? ʻO Ietu. E ʻere te taʻata, ʻaita te Atua i hōroʻa te tāviri i roto i te taʻata. ʻAhani ʻua hōroʻa te Atua i te tāviri i roto i te taʻata, e mana noa hoʻi ia tōna e māʻiti i te taʻata ʻo tāna e au. Te Atua rā, ʻoia te fatu. Te manaʻo ia i roto i teie ʻīrava. E hōhoʻa te reira, ʻia au i te faʻahōhoʻaraʻa i roto i te parau Itaia, i te pene 22, ʻīrava 22. Haere tātou i roto i te hōhonuraʻa o teie auraʻa parau. ʻOia hoʻi ʻo tē mau i te tāviri a Tāvita. E hoʻi roa tātou i roto i Itaia, i roto noa hoʻi Itaia te pene 22, i pene 22, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 20 e moti atu i te ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, i te reira mahana vau e parau atu ai i tāʻu tāvini, ia Eriatima, ia Hiritita, e faʻaʻahu vau iāna i te ʻahu nō ʻoe, e faʻaʻetaʻeta vau iāna i te tātua nō ʻoe ra, e tō ʻoe ra hau, tāʻu e tuʻu atu i tōna rima, e riro hoʻi ʻoia e metua nō tō Ierutarema, e nō te ʻutuāfare o Iuta ra. E aha te auraʻa o teie parau? Tē faʻahitihia ra te tahi ʻoa o te tahi taʻata. Mea mārama e au ia tātou ʻia tuatāpapa, ʻia hiʻo ē ʻo vai terā taʻata ʻo Eriatama. Eriatama a Hiritia. Eriatama a Hiritia, e ʻite mai tātou i te auraʻa o terā parau Eriatama, terā ia parau ē, terā ia manaʻo ē, Te Atua tē ʻite mai, te Atua tē ʻite mai, te auraʻa ia o teie parau, Dieu, ara, nā ʻō paʻi tātou, e Atua tē parau mai, Dieu a dit. Teie nei, te auraʻa ia o teie parau ē, Eriatama. E, ʻo vai teie taʻata ʻo Eriatama? Eriatama, tē parau ra te mau tuatāpaparaʻa ē, c'est un préfet du palais d'Ézéchias. ʻIa parau anaʻe hia parau te préfet, tōna auraʻa, e taʻata teie ʻo tē rauti nei te tahi faʻatereraʻa i roto i te tahi pū raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i roto i te tahi pū arataʻihia i te tahi ariʻi. Teie taʻata, tiʻaraʻa teitei tōna. E parau paʻi tātou e taʻata teie ʻo tē ʻitehia i roto i te tahi faʻatereraʻa. Faʻatereraʻa i raro aʻe i te ariʻi ʻo Hetetia. Tā tātou ia parau ra ē, préfet chargé de mission. ʻOia hoʻi nāna e faʻanaho te parau o te oraraʻa o te ariʻi e tāna faʻatereraʻa. Taʻata tei tiʻaraʻa teitei ia teie, ā. ʻAita faʻaea noa i ʻō nei, ʻia tuatāpapa anaʻe ā tātou i te tahi parau, i roto i te Nehemia, Nehemia te pene 12 ʻīrava 4, e ʻite tātou i ʻō nei ē, ʻo Eriatima e tahuʻa atoʻa te reira, prêtre tōna auraʻa, mai te peu e parauhia e tahuʻa atoʻa teie, taʻata parautiʻa, taʻata maitaʻi, paiati, taʻata tei here, tei tiʻaturi i te Atua. I roto i te tahi manaʻo atoʻa, i roto i te Mataio te pene 1 ʻīrava 13, tē parauhia ra ē te parau ʻo Eriatima e huaʻai te reira nō roto mai ia Iotefa. Iotefa, mai te ia tātou ē te metua o Ietu Metia. E huaʻai anaʻe te reira tōna auraʻa ʻo Eriatima, nō roto mai ʻoia te ʻōpū nō Iuta, Tavita, e nōhia mai Ietu, nō roto mai terā ʻōpū tō Iuta e ʻo Tavita. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua hōroʻa te Atua te mana faʻatere i roto ia Eriatima e faʻatere i tōna pātireia. E faʻatere i tōna ʻutuāfare. ʻO Eriatima, terā e tē parau ra tātou ʻia papa mai tātou i te paparaʻa tupuna ʻo Eriatima, e haere roa tātou i roto i te Mataio i te pene 1, ʻīrava 13, e ō mai ʻo Eriatima i roto i te paparaʻa tupuna o Ietu. Tōna auraʻa e ʻānaʻiraʻa anaʻe te reira, nō roto mai ia Tavita, Iuta, e tae roa mai ia Eriatima. E tē parau ra ē, ʻua hōroʻahia te tāviri i roto i te ʻutuāfare o Tavita. Hōroʻahia i roto ia vai? Ia Eriatima. Eriatima ʻo tē riro e faʻatere nō te tahi pātireia, e faʻatere nō te tahi ʻutuāfare. E aha ia te parau nō Ietu, mai te peu tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua mau na Ietu i te tāviri a Tavita. E aha, ʻo vai ia te pātireia tāna e faʻatere ra? ʻIa hoʻi roa anaʻe tātou i roto i te ʻEvaneria tā Mataio e pāpaʻi i te pene 28, ʻīrava 18, tē parau ra Ietu ē, tē parau ra Mataio, te mana atoʻa o te raʻi e te fenua ʻua pūpūhia mai tei roto ia vai? Tei roto ia ia Ietu Metia, e aha ia te taʻa-ʻē-raʻa i roto ia Eriatima e ʻo Ietu? ʻO Eriatima, i roto noa ia te pū faʻatereraʻa a Hetetia i tōna ʻutuāfare, ʻāreʻa rā ʻo Ietu, tē mau nei ʻoia i te tāviri nō teie nei ao. Terā te taʻa-ʻē-raʻa. Terā te maitaʻi o te parau o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻAita noa Ietu i mau noa nō te tahi noa pupu taʻata, tā tātou e parau ra e te Hepera, te ʻĀti Iuta, ʻaita. ʻUa mauhia rā te parau o teie nei ao, i roto i te ʻapu rima ʻo tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia, e ʻōna te faʻatere o tō tātou ao, ʻo ʻōna tō tātou pirikitini, ʻo ʻōna tō tātou Faʻaora, ʻo ʻōna tō tātou Atua. E Atua moʻa, e Atua parau mau. Nā mua tātou haere i mua, faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene nā tātou, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, muri mai tā tātou hīmene, nehenehe ʻoutou e niuniu mai. Māʻuna, tei roto ia iā ʻoe. Terā, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene faʻaotōhia mai nō tātou, ʻoia mau, i niʻa i te tātauro o tō tātou Fatu i Torotota, ʻua faʻatiʻamā te Atua ia tātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara, e ʻua hōroʻa mai ia tātou i te parau nō te maitaʻi, e nō te parau o te ora mure ʻore. ʻIa au te parau i pāpaʻihia i te ʻepitetore a Ioane i te Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 12, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua ora. Māuruuru i te Atua, hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te parau nō te tāviri ʻo tei hōroʻahia i roto ia Ietu, e te tāviri ʻo tei hōroʻahia i roto ia Eriatima, ʻoia hoʻi ʻo Eriatima, ʻoia ia te tahi taʻata ʻo tei mataʻu, tei here, ʻo tei tāvini i te Atua, ʻo tei māʻitihia e faʻatere i te pātireia, ʻaore rā te pātireia o Hetetia, i roto i tōna tau, e ʻoia atoʻa tē ʻitehia i niʻa i terā tiʻaraʻa e tahuʻa, e ʻoia atoʻa nō roto mai te pāpāraʻa tupuna o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻite ia tātou e māhea atu, mau taeaʻe mau tuahine, terā ʻatiraʻa i roto ia Eriatima e ʻo Ietu Metia, e te taʻa-ʻē-noa-raʻa i roto ia Erititima e ʻo Ietu Metia, terā ia parau ē, ʻua mana noa ʻōna i niʻa iho i te tahi pātireia, i niʻa iho i te tahi ʻutuāfare. ʻĀreʻa rā ʻo Ietu, terā ia parau tā tātou i parau ra, te mana atoʻa o te raʻi, ʻua pūpūhia mai, tei roto ia i te rima o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tei roto ia te tāviri o te ʻūputa i roto i tō tātou Fatu, e te reira pātireia, te parau ia o teie univera, te parau ia o teie ao, terā ia parau tā Ioane i te pene 3 ʻīrava 16 e parau ra, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa, ʻua fatuhia te Atua i te parau o teie nei ao, parau mau, nō te mea, ʻōna tei poiete i tō tātou ao. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana ē, te taʻa-ʻē-raʻa, ʻua mau Ietu i te parau nō tātou. Tātou e ora nei i teie mahana. E ʻere ʻo tātou noa, terā atoʻa ra 99 rahiraʻa ao e vai nei i roto i teie ao, fatuhia ra e te Atua. I roto i terā 99, hōʻē tei moʻe, terā ia 100, ʻo vai tei moʻe, teie nei ao. ʻUa haere mai te tīaʻi māmoe e ʻimi, e tōna ʻimiraʻa, tōna ʻiteraʻa, ʻua faʻatupu ʻoia te parau o te ʻōroʻa. I parau ai i roto i te Ioane, te Ruta i te pene 17, ʻoaʻoa rahi tō te taʻata hōʻē, tō te raʻi i te taʻata hōʻē, ʻia tātarahapa. E ʻere ānei, hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, haere ā tātou i mua, nō reira, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 8. Taiʻo ā tātou i teie parau, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, inaha ʻua tuʻu atu na vau i te ʻūputa ātea i mua iā ʻoe na. E ʻore roa e taʻata e tiʻa ʻia ʻōpani, nō te mea, e māʻa pūai iti haʻihaʻi nō ʻoe, e ʻua tāpeʻa tāmau ā ʻoe i tāʻu parau, e ʻore ānei e huna i tōʻu nei iʻoa. Tātara tātou i teie ʻīrava i teie nei, haere marū noa tātou, haere marū noa tātou i roto i tā tātou tātararaʻa. Te parau ra ē, te tahi ʻūputa matara, eʻita roa te tahi e nehenehe e tāpiri. E aha te faʻaauraʻa, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau? E faʻahōhoʻaraʻa o teie parau, e hoʻi roa tātou i roto i te ʻāʻamu parau mau o teie nei ao. I roto i te matahiti 1755, e tae atu i te matahiti 1844, 1755 à 1844. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te ʻĒtārētia nō Firateretia? I roto i te reira taiʻo matahiti, ʻua ʻitehia te ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia i roto i te araraʻa i te pae vārua, une église du réveil. ʻUa ara mai te ʻĒtārētia i roto i tōna taʻoto. Nō te mea hoʻi nā mua aʻe i te reira, ʻua taʻoto te ʻĒtārētia, te taʻoto i te pae vārua. Terā ia parau ē, léthargie, tōna auraʻa, ʻua taʻoto, ʻua taʻoto ʻōna. E te haereraʻa mai te vahine, te ʻore te tāne faʻaipoipo, auē hoʻi te auē. Tiʻa mai nei ē, ʻaita e ineine. I roto rā i te oraraʻa nō Firateretia i te matahiti 1755, tae atu i te matahiti 1844, e ʻite tātou i ʻō nei ē, i roto i te ʻāʻamu nō Firateretia, ʻua tiʻa mai ʻoia, mai roto mai terā taʻoto i te pae vārua. Te taʻoto i te pae vārua, terā, e aha te mea i ʻitehia ra? Haʻamanaʻo na tātou nā mua aʻe ia Firateretia, ʻua pūai roa te ʻĒtārētia i niʻa iho i te parau o te paturaʻa. Niʻa iho i te paturaʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, paturaʻa i te fare maʻi, paturaʻa i te tahi mau paturaʻa. ʻUa pūai roa te ʻĒtārētia i roto i te ʻimiraʻa faufaʻa. ʻImiraʻa moni. ʻIa ʻoutou e māhea atu mai i teie manaʻo, e ʻoia. ʻUa moʻehia rā te ʻĒtārētia, e aha tāna fā. Te fā te ʻĒtārētia i te pororaʻa i te ʻevaneria. Terā tāna fā. ʻUa taʻoto te ʻĒtārētia i terā tau, i terā tau, i roto i te taʻoto i te pae vārua. Nō te mea ʻua pūai roa rātou i niʻa i te ʻohipa paturaʻa. Moʻehia i roto i te parau o te pororaʻa ʻevaneria. Māramarama mai ʻoutou i muri mai nō te aha e parau ai, i roto i te ʻāʻamu. E, i roto i terā fāito matahiti, ʻua haere roa te ʻevaneria, ʻua haere roa ʻEuropa. ʻUa taeʻahia ʻo ʻEuropa i teie ʻevaneria. ʻUa taeʻahia ʻo ʻĀfirita i teie ʻevaneria. ʻUa taeʻahia ʻo ʻĀtia i teie ʻevaneria. ʻUa taeʻahia te tahi mau fenua nō ʻInitia i teie ʻevaneria. E ʻua tae atoʻa mai te ʻevaneria i ō tātou i Pōrīnetia farāni nei. E ʻua tae roa atoʻa i terā ʻevaneriahia i Marite. Tātara riʻi vau ia tātou i te auraʻa o teie parau. Mea nāfea te ʻevaneria i tae mai ai i ō tātou i Pōrīnetia farāni nei? Nā vai, ʻaore rā, ʻo vai te ʻĒtārētia ʻo tē itoito i roto i te reira faʻanahoraʻa? Te ʻĒtārētia ïa nō Firaterefia. ʻĒtārētia terā ʻo tē ora i tōna oraraʻa i te pae vārua. Nō te mea terā te ʻĒtārētia ʻo tē faʻaoti ē, ʻua oti te ʻohipa paturaʻa, ʻua oti te ʻohipa ʻimiraʻa faufaʻa, teie nei e haere, e poro i te ʻevaneria i te mau fenua atoʻa, e terā te mau fenua ʻo tē topahia, ʻo tē ueuehia i te ʻevaneria i te tau o Firaterefia. E ʻia haere mai tātou i muri mai, parau ai tātou i teie mahana ē, ʻaita e fenua i roto i teie nei ao, ʻaita te parau a te Atua i tae atu ra. Tē vai riʻi noa ra te tahi mau fenua e toe ra. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i terā parau haʻamāramarama 10 i niʻa i te 40, fenêtre 10-40, e ʻite tātou i te tāpura fenua, carte, e ʻite tātou i te mau fenua e au i te ʻevaneria ʻia porohia i terā mau fenua. Tē vai ra te fenua o te mau bouddhisme, te Mahometa, e tē vai faʻahou atu ra te tahi mau fenua tei ʻore ā, e tē parau ra Ietu, ʻia hope terā mau fenua i te porohia i te ʻevaneria, te hopeʻaraʻa ïa o teie nei ao. Tōna auraʻa, tē toe ra te tahi mau fenua nō te parareraʻa i te ʻevaneria. E i roto i te tau o te matahiti 1755, mōti atu i te matahiti 1844, ʻua riro ʻo Firaterefia ei ʻĒtārētia mātāmua nō te hōpoiraʻa i terā mau ʻevaneria i roto i terā mau fenua. Tāʻu i taiʻo iho nei ia tātou, ʻEuropa mā, ʻoia hoʻi ʻAferita mā, ʻĀtia mā, i te fenua ʻInitia, i te fenua Pātitifā, e te fenua Marite, e te mau fenua ʻē atoʻa, Nouveau Monde. I nehenehe mai vau i Tahiti. Faʻaroʻo maitaʻi tātou, tō Tahiti nei. ʻUa tae mai te pahī ra. Teie pahī e parauhia ra LMS. Mau mitionare tō roto i teie pahī. Fano mai rātou mai te fenua Roretona. ʻUa tae mai rātou i te 3 nō Māti. Te 3 nō Māti, e aha te reira mahana? I te 4 nō Māti, ʻua faʻaea rātou i roto i Tua. I te 5 nō Māti, tō rātou ïa tomoraʻa mai i roto i teie, parau paʻi tātou roto, Pointe Vénus e parauhia ra i teie mahana. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu i te reira mahana? Tae mai rātou i te Faraire, faʻaea rātou i, tae mai rātou i te mahana maha, jeudi, tae mai. Faʻaea rātou i te Faraire i Tua. E te 5 nō Māti. ʻIa, ʻua tae mai rātou i te Faraire, te mahana maʻa, te tāpati, te sabbat, ʻoia te mahana maʻa, ʻua tomo mai, ʻua faʻaea rātou i te tai, e te 5 nō Māti, i reira tō rātou tomoraʻa mai i roto i teie nei, parau paʻi tātou ē, teie roto nō Matavai. E aha te reira mahana? Te mahana mātāmua ïa o te hepetoma. I te 5 nō Māti, matahiti 1797, ʻevaneria i taeraʻa mai i ō tātou nei. Dimanche te reira mahana, mahana mātāmua o te hepetoma. ʻUa tae mai rātou i te Faraire, faʻaturara rātou i te reira mahana nō te mea tāpati i te reira mahana. I te poʻipoʻi dimanche roa rā tō rātou tomoraʻa mai i roto i te roto nō Matavai. Te ʻāʻamu ïa o te parau nō Pōrīnetia farāni. Teie nei, hinaʻaro roa vau e faʻahuʻahuʻa tātou i te tahi parau. Tāʻu ïa hinaʻaro ra nō tātou i teie taime, mea nāfea paʻi teie ʻevaneria i tae ra i te fenua Marite, nō te mea tei roto ʻōna i te parau tohu, tei roto paʻi teie parau i te parau tohu. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, mai te peu Pīpīria tā tātou, rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo tātou i te parau nā te Atua, ʻApotarupo i te pene 12. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 6, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara, i te vāhi haʻapaʻohia i te Atua nōna. E ʻua utuutuhia ʻoia i reira, e ʻia 1260 i te mahana. Terā ïa parau hōʻē tau, nā tau, e nā tau vaehaʻa. Tōna auraʻa e toru ïa matahiti, i te ʻāfa hōʻē tau, hōʻē ïa matahiti, nā tau, e piti ïa matahiti. ʻIa nūmerahia rāua e piti, e toru ïa matahiti, e tē parau ra te ʻīrava ē, e nā tau vaehaʻa. nā tau vaehaʻa, ʻoia hoʻi, te ʻāfaraʻa o te matahiti, toru ia matahiti i te ʻāfa. Teie nei, e aha te ʻohipa o tei tupu i roto i teie nei ʻApotarupo i te pene 12, tē faʻaʻitehia ra hōʻē vahine ʻo tē vehi i te mahana, terā ia vahine, vahine tiʻamā, ʻĒtārētia terā. Terā ʻĒtārētia ʻo tei haʻamaniʻinohia i roto i tōna tau, roto i tōna oraraʻa, terā ia anotau tei parauhia te anotau pōiri, le Moyen Âge. Te haʻamaniʻinoraʻahia i te ʻĒtārētia. E, ʻua fānau mai teie vahine i te aha, i te tahi tamaiti, te tahi tama. E aha tā te ʻīrava e parau ra ē, e tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, te ʻīrava 6, e reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara. Te vahine, reva atu ra i te mētēpara. Nā vai i ʻāfaʻi i te vahine i te mētēpara? ʻIa taiʻo mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, e faʻahitihia ra te parau nō te tahi ʻaeto. ʻAeto, ʻo vai te ʻaeto e parauhia ra i ʻō nei? ʻO vai te faʻahōhoʻaraʻa o te ʻaeto ʻia parauhia i ʻō nei? E taiʻo ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 14, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, e puʻe pererau e piti nō te hōʻē ʻaeto rahi, tei roʻohia mai i taua vahine ra, ʻia maʻue ʻē ʻoia i te mētēpara ra, i tāna vāhi, e faʻaʻamuhia ʻoia, e ʻia hope te hōʻē tau, e hope hoʻi, e piti atu tau, e maʻa tau vaehaʻa e te tahi, ʻia moʻe te mata o te ʻōfī ra. Tē parau ra ē, ʻua rave te ʻaeto i teie nei tama, i teie tamaroa, ʻaore rā, e parau tātou ē, i teie nei vahine, hōpoi i te mētēpara. Tōna auraʻa mai Europa, te taime haʻamaniʻinoraʻa, rave ihora te Atua i teie ʻĒtārētia nāna, hōpoi atu ra i roto i te hōʻē vāhi, e riro tātou e parau ē, liberté religieuse. ʻOia hoʻi, tiʻamāraʻa i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. ʻO vai terā fenua, ʻo vai terā mētēpara, ʻo tei fāriʻi i teie vahine, i roto hōʻē tau, nā tau, e nā tau vaehaʻa. Toru matahiti te ʻāfa, ʻo vai te vahine i fāriʻi mai, ʻo vai te vahine, ʻo vai te fenua i fāriʻi mai i teie vahine. ʻOia hoʻi te ʻĒtārētia a te Atua. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e tātara tāna ʻĒtārētia, tei haʻamaniʻinohia i roto i te mau tau atoʻa, te mau haʻamāuiuiraʻa, te mau taparahiraʻa taʻata, nō te hōpoi i roto i te tahi fenua tei parauhia te mētēpara, e riro ʻoia i te ʻatuʻaturaʻahia. Teie fenua tā tātou e parau nei, ʻō nei i roto i te parau tohu, te fenua Marite. ʻIa hiʻo tātou i roto i te mau fenua atoʻa o teie nei ao, tē vai ra terā parau ē liberté religieuse. Tōna auraʻa, tiʻamāraʻa tō te taʻata i roto i te parau o tāna haʻamoriraʻa. E i roto i te reira tau, ʻatuʻatu mai te Atua i tāna ʻĒtārētia, toru matahiti i te ʻāfa. Tōna auraʻa, 1260 matahiti. ʻAore rā, tō te Atua ʻatuʻaturaʻa i teie ʻĒtārētia. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te reira ʻĒtārētia, i te reira matahiti? Mea rahi ā te mau ʻohipa o tei tupu. Tōna auraʻa ʻua ʻitehia te tupuraʻa o te ʻĒtārētia a te Atua. E hoʻi roa tātou i roto i te ʻāʻamu o te mau Millerites, Miller. ʻOia te parau paʻi tātou e ʻorometua Porotetani o tei tuatāpapa nei te parau tohu, te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. I roto i te Taniera i te pene 8, Taniera i te pene 7, te pene 8, te pene 9, te parau ia nō te aha, nō teie ia nūmera 2300 ruʻi e te ao. I roto i te tuatāpaparaʻa, e aha te mea i ʻitehia, ʻua nūmerahia i te 24 nō ʻAtopa i te matahiti 1844, te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. I roto i te reira nūmeraraʻa, i roto i te reira paraparauraʻa, ʻua porohia te ʻevaneria, ʻua ineine te taʻata, ʻua faʻaineine ia rātou, ʻua tīaʻi, ʻua tīaʻi. ʻUa moʻehia rā ia rātou i te tuatāpapa i te parau i pāpaʻihia e Ietu i roto i te Mataio i te pene 24, ʻore roa atu e taʻata e ʻite i te hora o tōna hoʻiraʻa mai. ʻAita Ietu i hoʻi mai. E mai te reira taime, i fānau mai ai te ʻĒtārētia a te Vinite Mahana Hitu. Teie ia mahana tā tātou e parau nei ē, e faʻaʻite nei te ʻevaneria a te Atua. E tāna fā, e aha te fā te ʻĒtārētia, tē parau ra ia tātou ē, te fā o te ʻĒtārētia i terā tau, paturaʻa ia, e moni paʻi ia, patu mai, patu terā, patu tū, patu terā. ʻUa moʻehia rā tāna fā. I roto i te tau o teie mau ʻĒtārētia tā tātou e faʻahiti nei i teie mahana, terā parau e te ʻōpani matara, te ʻōpani tāpirihia, tōna auraʻa ʻua tātara te Atua i te ʻōpani ʻia nehenehe te mau ʻevaneria ʻia tae i roto i terā mau fenua. Tē parau ra tātou i Pātitifa nei, Tahiti nei, 5 nō Māti, 1797, tae mai ai te ʻevaneria i ō tātou. Haere i te fenua Marite, haere atu i te tahi mau fenua, ʻua haʻamata ai te ʻevaneria i te tae haere i roto i te tahi mau fenua, terā fenua, e terā fenua. E aha ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine? E aha ia te manaʻo nō tātou i ʻō nei? Terā ia parau ē, riro atu ra te ʻĒtārētia nō Firateretia, e ʻĒtārētia ʻo tē poro i te ʻevaneria, ʻo tē faʻaʻite i te ʻevaneria. Mea nāfea rā ʻōna i te pororaʻa i te ʻevaneria, mea nāfea tōna faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria? ʻIa taiʻo tātou i roto i te Zekaria, Zacharie 4, te Zekaria, nehenehe tātou e taiʻo mai i teie parau. Te Zekaria i te pene 4, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra iāʻu, teie te parau a Iehova ia Zerubabela ra, tē nā ʻō mai ra, ʻeiaha te pūai taʻata, e te mana taʻata, nā tāʻu rā vārua, e tē parau mai ra Iehova Sabaota ra. Ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais c'est par mon esprit, dit l'Éternel des armées. Tōna auraʻa, ʻua faʻaʻohipa te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i te mau taʻata e ora nei i Firateretia, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria mai tā te Atua e faʻaʻohipa na. E taʻa ra ia tātou muri mai tō Ietu hoʻiraʻa, i roto i te ʻOhipa i te pene 1. E aha tā Ietu i parau? E faʻaruʻe ia Ierutarema. Haere i Ierutarema, ʻāmui atu ra rātou hia, i roto i te piha teitei. E hia mau taʻata i roto i te piha teitei? 120. Pauroa rātou tei hōʻē, ʻo tei pārahi i roto i te Atua, e te parau ra ʻua hōʻē rātou i terā taime. E tō rātou hōʻēraʻa, niniʻi mai nei te Atua i te Vārua Maitaʻi. E tō te Atua niniʻiraʻa mai te Vārua Maitaʻi, e riro te parau nō te ʻĒtārētia Teretitiano i te tupuraʻa e tae mai i teie mahana. 120, tō Petero pororaʻa i te ʻevaneria, ʻua hau, ʻua piri te 3000 mau taʻata ʻo tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Fatu. Mau taeaʻe, mau tuahine, mai te reira taime, haere mai te tau o Firateretia, ʻua haere roa terā ʻevaneria, ʻua tae roa mai i niʻa i tō tātou mau motu. ʻIa hiʻo tātou i niʻa i te parau, niʻa paʻi i te parau o te, e parau paʻi tātou ē, o te fenua, tāpura fenua, carte. ʻIa hiʻo anaʻe tātou ia Tahiti, e ʻo paʻi tātou hōʻē noa pitopito tātou, hōʻē, hōʻē noa paira tātou i roto i te hōʻē fenua rarahi, e ʻere ānei, hōʻē noa paira, terā rā paira ʻua tae roa mai te Atua nō tātou atoʻa, ʻua tae roa mai te ʻevaneria i ō tātou, taʻa ra ia tātou hōʻē fenua, ātea roa tātou i te mau fenua atoʻa. Ha, ʻua tae roa mai, nō te aha? Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia tae mai teie parau i ʻō nei i ō tātou, mai te peu ʻua tae mai i ʻō nei i ō tātou, e aha ia te mea tē au ia tātou i rave? Faʻaʻiteraʻa ia te mau taʻata. Mea nāfea te reira parau i te taeraʻa mai i ō tātou? Nā roto ia te mana o te Vārua Maitaʻi. E riro te parau o te araraʻa e ʻitehia i roto i te oraraʻa o te taʻata i roto i te tau o Firateretia. ʻAita atu ra rātou i pūai faʻahou i niʻa i te paturaʻa, ʻua māʻiti rā te Atua te mau raita, laïcs tā tātou e parau ra. Ara, te mau taʻata, pupu taʻata o te Atua, te mau raita, ʻia hōpoihia teie ʻevaneria, ʻia ueuehia teie huero, tō rātou itoito, i roto i terā tīaʻiraʻa tā rātou e parau ra ē, te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Te reira tā tātou tīaʻiraʻa i teie mahana. Te reira tā tātou hiʻoraʻa i teie mahana. E tē ʻite ra tātou ē i roto i te tau o Firateretia i au i te faʻaʻiteraʻa a Zekaria te pene 4 ʻīrava 6 ē, e ʻere nā roto i tō ʻoutou pūai, mea nā roto rā i te mana o te Vārua Maitaʻi. E aha ia tōna manaʻo, e aha ia tōna parau? ʻO te mea ʻua pāpetitohia rātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. Mai ia Petero mā i fānaʻo i terā maitaʻi o te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi. Tae mai tātou i teie mahana. ʻOaʻoa ia tātou i teie mahana. Haʻamāuruuru ia tātou i te Atua i teie mahana. E, ʻia taiʻo ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3. ʻApotarupo i te pene 3, teie ʻīrava tātou e faʻahope roa ai tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, ʻUa ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, inaha, ʻua tuʻu atu vau, ʻua tuʻu atu na vau i te ʻūputa ātea i mua iā ʻoe na, e ʻore roa e taʻata e tiʻa ʻia ʻōpani, nō te mea, e māʻa pūai iti haʻihaʻi tō ʻoe, e ʻua tāpeʻa tāmau ʻoe i tāʻu parau, e ʻore ānei e huna i tōʻu nei iʻoa. Mea nehenehe teie parau, ʻaita rātou e huna te iʻoa o tō tātou Atua. I roto i te matahiti tā e parau ra ia tātou, te matahiti 1755, tae atu i te matahiti 1844, ʻua ʻitehia, ʻua ʻite faʻahouhia te parau o te Teretitiano i tōna faufaʻa, e tāna parau, nō roto mai te parau a tō tātou Atua. E ʻua ʻite atoʻahia te tahi paturaʻahia te tahi mau fare, fare neʻineʻiraʻa puta, neʻineʻiraʻa i te parau a te Atua, neʻineʻiraʻa i te tahi mau parau, nō te haʻapuraraʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa Pīpīria, ʻua ʻitehia i roto i te reira tau, ʻua ʻitehia i roto i te Europa, ʻua ʻite atoʻahia i roto ia Marite, te pūairaʻa o te reira mau ʻohipa i te reira nau anotau. ʻAe. ʻUa patuhia te tahi mau patu neʻineʻiraʻa puta. E ʻua porohia te ʻevaneria, ʻua ʻōperehia te mau veʻa, ʻua ʻōperehia te mau Pīpīria atoʻa i te mau taʻata atoʻa i roto i te reira tau. I roto i tō rātou oraraʻa. Tano ai terā parau tā Taniera e parau i roto i te Taniera, mai te peu nehenehe tātou e taiʻo mai i teie mau ʻīrava, Taniera i te pene 12, Taniera i te pene 12, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻo ʻoe rā, e Taniera, e ʻōpani i teie mau, e ʻōpani i teie mau parau, e tāpiri atu i te puta, e tae noa atu i te tau hopeʻa ra, e rave rahi hoʻi te horo i niʻa i te raro, i tupu atu ra te ʻite i te rahiraʻa, tē taʻa ra ia tātou ʻua tupu te ʻite i te rahiraʻa. E terā ʻite, ʻua nehenehe te taʻata e faʻaʻohipa i tōna ʻite, nō te neʻineʻiraʻa i te parau a te Atua, i te mau haʻapiʻiraʻa Pīpīria, ʻia nehenehe teie ʻevaneria, ʻia parare i roto i te mau fenua atoʻa. E parau teie ʻo tei parauhia, i roto i te tau o Taniera, e tupu te ʻite i te rahiraʻa i teie mahana, teie mahana, e parau paʻi tātou ē, tei roto noa te niuniu paraparau, nehenehe tātou e ʻāfaʻi i te tahi parau, e taiʻo i te parau a te Atua, ʻua haere te ʻite i te rahiraʻa, ʻua tupu te māramarama o te taʻata i te rahiraʻa, e ʻua faʻaʻohipa te Atua i terā ʻite tō te taʻata, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia porohia. Tā tātou ʻia faʻanahoraʻa i teie avatea. Nā roto i te mau rāveʻa māramarama tā te taʻata i faʻatupu, pororaʻa i te ʻevaneria. E ʻere ānei, mai roto mai au i teie pū tā tātou, Tahiti nei, Papeʻete nei, ʻoutou te mau motu, taeʻahia atu i teie parau, ʻōhie noa tātou i teie mahana, ʻōhie atoʻa te parau a te Atua, nō te aha? Terā ia parau tā Taniera e parau ra ē, e tupu te ʻite i te rahiraʻa. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, i ʻō nei tātou e faʻahope roa ai tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei taime. ʻO te au e parau nehenehe tā tātou, e parau paʻari tā tātou, te au faʻahou ʻia hiʻo faʻahou, mea faʻahiahia rā nō tātou ʻia ʻite, mea nāfea te parau o te ʻevaneria i te parareraʻa i roto i te parau o tō tātou ao i teie mahana. Nō reira tē māuruuru nei tō mātou ʻāʻau i teie hora nei, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei hora e hau roa atu, tō ʻoutou faʻaroʻo tāmauraʻa mai i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, e tē tiʻaturi nei mātou, e mātou te pū faʻatere nei, e tē vai ra terā hinaʻaro tō tātou i te ʻiteraʻa i te parau a tō tātou Atua, nā te Atua hau tātou e tauturu e haʻamaitaʻi, i roto i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa, hau roa atu i roto i terā ʻimiraʻa tātou i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, te tahi noa parau faʻarariʻi nō tātou i teie nei, nō teie hepetoma i mua nei tātou, teie mahana piti i mua nei ia tātou, e ʻaita tō tāvini e ʻāmui mai i roto pū ia tātou, nō te mea tē vai ra te tahi rururaʻa a te mau ʻorometua teie hepetoma i mua nei, e ʻaita ia tō tāvini e te riro i te ʻāmui mai i roto pū ia tātou, terā rā, e hoʻi faʻahouhia mai teie tuatāpaparaʻa tā tātou, terā rā i raro roa atu, e riro ia tātou e fārerei faʻahou ai, e nehenehe ai tātou ʻia ʻōmua faʻahou mai, ʻaore rā ʻia arataʻi faʻahou ai tā tātou parau nō Firaterefia. Nō reira tē ʻoaʻoa nei, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te hōroʻaraʻa i teie taime nō tātou, nō te Atua, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia faʻaʻitehia, ʻia porohia, ʻia haʻapiʻihia i te mau taʻata atoʻa. Voilà, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou, e maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, e haʻapaʻo maitaʻi ia tātou i roto i te mau ʻohipa e tupu nei, tō tātou oraraʻa i teie mahana, nō reira ʻia tiʻa mai ā te Atua ia tātou. E nō te pūʻohu-roa-raʻa i tā tātou parau, faʻaoti tātou nā roto i te tahi reo pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, te tumu mātou e fārerei ai i teie avatea, tuatāpapa ai tā ʻoe parau, nō te mea tē vai ra te tahi hinaʻaro tō ʻoe ia mātou. ʻIa nehenehe teie parau i faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi te Atua nō teie mau parau mau. Parau mau anaʻe teie tā mātou i taiʻo iho nei. Māuruuru nō te mea hoʻi e Atua moʻa, e Atua parau mau, e Atua ʻo tē mau i te tāviri o Tāvita. ʻOia hoʻi ʻo tē faʻaoti i te parau nō mātou, e te parau o teie nei ao, tei roto ia tō ʻoe ʻapu rima, e nā ʻoe e faʻatere nei i te parau o teie nei ao. ʻUa ʻite mātou e te Atua ē, teie ao, tē haere atu ra ʻōna i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ē, ʻaita tōna e maitaʻi. Tē faʻaitoito mai ra rā ʻoe ia mātou e te Atua, faʻaineine ia mātou nō terā Ierutarema ʻāpī, tā ʻoe i fafau mai ia mātou, terā ia ao ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou, terā ia ao ora noa ai mātou i pīhaʻi iho ia ʻoe, ʻoaʻoa noa ai mātou i pīhaʻi iho ia ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira, tauturu ā ʻoe ia mātou e te Atua i roto i te hinaʻaroraʻa, ʻaore rā i roto i te faʻahinaʻaro faʻahouraʻa i te reira parau, te reira fenua, tā ʻoe i hoʻo, tā ʻoe i hōroʻa mai, tā ʻoe i faʻaoti nō mātou, tā mātou noa ʻohipa e rave i teie hora, te fāriʻi noa ra, te ʻiritiraʻa i te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau, tō mātou feruriraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia riro nō ʻoe, nō ʻoe anaʻe. Haʻamaitaʻi ia mātou i tō ʻāʻau i teie nei mahana e te Atua, i raro aʻe i tā ʻoe tīaʻiraʻa, e mau ā ʻoe ia mātou i roto i tō ʻoe rima faʻaora, tae noa atu i te mahana haʻafārerei faʻahou ai ʻoe ia mātou, ʻia nehenehe mātou e faʻahanahana faʻahou ai ia ʻoe. I te iʻoa maitaʻi o Ietu Metia, tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.